wensemo ye bunge ya South Mugirango Mheshimiwa Silvanus Osoro niko ritukoria rero hara umurobero boko unenkia barokiwa bari berigetie erigo chakoegwa chibasari niko boigo aina na chibesa shilingi chimilioni 52 gocha se chiskuru inseyo umurobero aye boko basira barokiwa batari kwenyara umanyakaine buna Osoro Care Club Abuno Murikito Wycliffe Orenge akoerera soroboti rokobwatia abaibori nigo bono babo rigwe kurenda abana babo erio kubatanga kurwa sokonyora marito agenkyo naboigo amaroira mange buna inyamoreo nase omochonyo marambe emeya nsemo yebunge ya South Mugirango county ya Kisii Abuo asabarokigwa amona abaibori kurwa sikinsemo au chinsemo yebunge yo basangerekana ere kwelikia elinda bayo chibesa chibasari guchache skuru abaigo kubasira abarokigwa bali ase umurobero bakonya baka oso chimilioni 52 guchache skuru au mensi ya Kenya because among the few constituencies ambazo zinafanya basari online ni yetu hii ya South Mugirango. So and I want to assure even the comrades that are here na wazazi wao, kila mtoto ambaye aliweka application online, as long as umekuja verification unapata pesa, na hiyo pesa inaingia next week. Kila mtoto, all the checks ziko tayari zinangoja tu kuandika amount. Kako kuwa na somusarekano yoni gomo jumbe Silvanus Osoro atebabu nani galine gangane yoko basira abarokigwa ase chiskuru gusira chisemi kiagera na chioka chirawonchero na gotolega sakum anyorete A- ko last year na ndoro cha are 16 years ono mwana muno yochaka ko muchesera yo dirake linene usoku kweli mwanya wantu taligo isandeka oisa batagarari you will understand kwa yule principal tenenega deputy principal okali no tenenega otebere tu amwa chibesa chikoro kwa school yabo 1.6 million chiko supportia wana ko South Mugirango aba principal tenenega talibons chi school tu ayananire because a program yetu ngate secondary we pick some amount echinde kwa GCDF echinde tu a pick kwa basani through a foundation tu alikama roho kuchiga nimbato basani bana and talking at 20 million, some ambassadors from different areas. In total, to raise about 30-40 million kilo mwaka. Onyora abana aga babwate mechano, obo chari obisi kwa igubobe. Douglas Bosire yoro acting CEO bweri chirikari National Endemic Diseases Control Council ningababoli abaiboli kuoneke bunanko balenda barabana babo wasoko nyora malitagia kiona boigo kurwa asa mariro bunenya mareo marira yo abereka komenteka imense ya Kenya na kusaliga saku abana bali bage kolende school nteke baba kasacha abagaka tuatire majukumu yetu abagaka tuasinde gasi bagaka ntulko amana bana baitu nteke mugeko era bana baigwa marito mono omwana kere emyaka 10 emyaka 11 agochaka gweti omutienyi monyi wete omutienyi oli omwana oyo nagwenta konyora ebintu bikorwa sanitary pads esa nitalipaje yeko uruchizilingi 80 choka yo mutinyo yomu egero umwana ose 50 egero umwana oyo ekarale esukuru walyoso oso matau na osekero na bana bandenga inakiyanga yawe abakurumaega kutukuba abana abarobalega boss asenge njo turko oro umwana oyo omumuroli boda kumugorali ekara morira mwere misosi nimi Fred Mogaka oyoro mo chief principal bwe school yaba muri ya Kisii National School era ni ganyara kabaga kurwe segetenene gotia asa baiboli na baroki wa koromokia reba konyeke asa matukaribosio tuautera lero ne principal chief principal ya National School. That is what education can do. Ekina kyo amasomo agakorera abana gweta no motaka gweta tulio motaka ntakana buno yote ne ntakanera amasomo na orako gera abantu bababuya and we will support and boys na bunatoma na abana bangainto bwate. I want to believe emyaka ere motu etane sita South Mugirango will not be the same again because of what Mheshimiwa is doing. We are also wanting to urge others no yobuwa nembu yago tema chanda tinga tinjenko nkoteba ndiko mo jumbone nere mbu yago tema tobwatira n'abachumbe bande baito elinde elio tosomia bana no nigo yabere buya asabura kiwa gusirwa na baraki wa ubono nigo bwene tokoromukia as chiskuru ero bakore buya asama somabo inko reporter ya Soko TV oranyamara nsemu ya bunge ya South Mugirango county ya Kisii erietariane Wycliffe